Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Malam ini kita akan menelusuri lagi, kita coba cari penampakan lagi. Kita akan cari di sebuah gedung tua yang udah lama nggak dihuni. Semoga kita dapat penampakannya. Ikutin aku terus. Oke, malam ini kita akan coba tinggal kamera di sini. Ini adalah salah satu gedung tua bekas sekolahan yang udah lama nggak dipakai. Semoga kita dapat penampakan di sini. Semoga aja kita dapat malam ini.